ngasi rasifol bu miying tabiri ba khwai punok bu ahanu muktada khurumjari ngasi irai nung thin pung aniga minute kunga taru phau ba pharengi kunga taru ni pale matung di kuntare ni palani ngasi tang tarawum doi thani disingani ga supna kunga taru ing irai numit asigoi bara sifol miyam da paudam jari ahan bo ne lokhot saba mes la sigifol yena ba ma dia sa saw bon mang de bler ba su hakchang nungai ba thona phudo na thau pang ba ngamjaba arang ara phangjaba numini leisa pahangi ne ikai khumna bi gani thoni polam lei higo brisra sigifol leijaba loksing phudok na nasak naran sakhut na ba hona ba yagani panduna lei kebalan su phangba ya ba lere adubu mitom na di tathi bi gani leisa pakhangi oina nusibana chan bi gani thoni polam lei higo mithuna sigifol ningba thungani anubu wakhal lakani nachana na yamadi miyamna san bi gani anamta na thopang budi pharoi phatabana di mangoi naganu leisa pakhangi oina mai pakshagani thoni polam lei higo karkara sigifol hanagumnam ai mangaire khana satcharabadi khana chainaba sopa amadi sokpanba nangani wakhal leitana thopang chauna kana jagani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei chini angangba mathangda lakhot saba singara sigifol chin kan ganu akhangai tanadana aruba wangang labadi sopiyai apa apunagani loksing amadi landabana pambai oijagani leisa pakhangi oina ngaingam drabadi matam manglani thoni polam lei asangba higo kanara sigifan arapadagi kanaba phangjagani lai guru na sanbigani miyam pulaga awaba kauthokani adubu leijaba loksingdi phudokpa ngamloi leisa pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lei higo tulara sigifal naitong warep lobuna misang mangani phangba yaba pangani khantaragana nasangdaran sakutkani afaba mafam phangjagani miyamna yagani leisa pakhangi oina mari phagatkani thoni polam lei angangba mathang lakhot saba brisakra sigifal hakchang nungaiba yengnaba bulaksin mangamjaba amadi